Pamiarsa, pandemi COVID-19 sané ngalimbak daweg pangawit warsané lintang, janten mawesana ring panta pangangguran ring Dénpasar. Wilangan pangangguran krama Dénpasar taler kauningin sayan nincap. Manut PLT Kadis Tenaga Kerja dan Sertifikasi Kompetensi Kota Denpasar, I Made Widiasa, nyelehin saking persentase ring warsa sadurungnyané panta pangangguran kantos 7,6%. Nincap ping tiga yéning saihang ring warsa sadurungnyané antuk rata-rata 2,5%. Made Widiasa taler nugesang panincapan wilangan pangangguran puniki nénten lempas saking wesanan pemutusan hubungan kerja miwah keni dirumahkan para karyawan olih perusahaan ring tengahing pandemi puniki. Anutin data sané kaduénang ring warsa 2020, pemutusan hubungan kerja kantos 1.728 diri. Raris sané keni dirumahkan kantos langkungan 12.000 diri, tur perusahaan sané keni ius pandemi kantos samas nem perusahaan. Nanging ri tepengan mangkin yadiastun ring tengahing pandemi, kawéntenan pekerja migran Indonesia saking Denpasar kauningin sampun wénten sané berangkat. Kantos bulan Juli warsané mangkin 83 diri PMI sampun mawali makarya. Sané mangkin pola pemberangkatan PMI samian kaselehin ring Disnaker pasca kebijakan saking Gubernur Bali. Silih tunggil prasyarat majeng PMI sadurung berangkat inggih punika patut madué rekomendasi saking Disnaker. Ipun sida berangkat sasampun polih rekomendasi paspor saking Disnaker. Sadurung wénten kawijakan saking Gubernur, akéh PMI sané makarya ring kapal pesiar nénten katureksain becik. Ipun berangkat nglintangin agén tur nénten nguningayang ka Disnaker. Dané ngawehin mangda sida berangkat ka dura negara, PMI kapatutang madué job letter saking agén ring dura negara. Pet prada nénten nyinayang job letter ipun nénten kadadosang berangkat. Paiketan dané mapangapti majeng suang-suang pimpinan perusahaan, mangda nénten kantos ngicén PHK. Asapunika taler paiketan dané sampun ngwantu sajeroning nyiagayang wantawan majeng para pamikarya sané keni PHK, tur dirumahkan malarapan BLT kota wiadin BST provinsi. Bali Post nguningayang.